Аекспозициаҿы ицәыргоуп 80 инареиҳаны Александр Чачба Шервашиӡе иусумҭақәа. Аҟаза Петербург декораторс аус аниуаз иаԥиҵаз адекорациақәеи акостиумқәа рескизқәеи аагоуп. Еиҳаракгьы азҿлымҳара амоуп аурыс балет аҿы сценографс даныҟаз «Лебединое озеро», «Весна священная», «Весёлая смерть» абалет азы иаԥиҵаз аескизқәа. Адунеи ихыҵәахьоу ауаҩ дуӡӡа, уи итеатралтә композициақәа, етиудқәа асахьаркыратә аганахьала, акомпозициақәа рганахьала, натиурмортқәа роума, апортретқәа роума, иааубо зегьы улақәа хнакуеит. Ари ауаа дуқәа ҩызцәас иман, Диагилев, рызегьы, нас, ауаа дуқәа, усҟантәи аамҭазы, нас, иара профессионалтә сахьаҭыхҩы, театралтә аус зуаз ҳәа дрыԥхьаӡон, даара иусумҭақәа ҳаҭыр ақәырҵон, пату ақәырҵон, даара ибзиаӡаны, асахьаҭыхҩы дуӡӡа иоуп. Ҳара ҳгәы иладууп, даараӡа ҳгәы иахәоит абри аҩыза апрофессионалтә сахьаҭыхҩы дахьҳамоу Аԥсны. Аекспозициаҿы аҭыԥ ҷыда азалхуп асахьаҭыхҩы иусумҭа автопортрет, уи азы иара Франциа асахьаҭыхыҩцәа амилаҭтә реидгылахь дрыдыркылеит. Ҳәарада, Александр Шервашиӡе иусумҭақәа убриаҟара рыҩаӡара ҳаракуп, убриаҟара иара адунеи культура дахәҭоуп, убри аҟнытә Аԥсны абас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа аатра даара аинтерес рызцәырнагоит Урыстәыла, егьырҭ атәылақәа рҿы инхо ауаа. Абарҭ амшқәа рзы аҭел иасуеит, иҳазҵаауеит, иарбан мшу ианаку ацәыргақәҵа. Избанзар, Урыстәыла иаҳҳәап, ааигәа Третиаков игалереиаҿы имҩаԥысит Диагилев 150 шықәса диижьҭеи ахыҵра иазкыз ацәыргақәҵа. Араҟа иҟоу ацәыргақәҵеи уи ацәыргақәҵеи ҵакыла, ҭоурыхлеи асахьаркыратә ҟазареи иҟаз ахҭысқәеи рыла еидҳәалоуп. Раԥхьатәи апрофессионалтә аԥсуа сахьаҭыхҩы Александр Чачба Шервашиӡе диижьҭеи 155 шықәса аҵра иазкны иаатыз ацәыргақәҵа даҭааит аҟаза иԥҳа лыҷкәын иԥҳа Татиана Зайцева. Александр Константинович связывает Россию, Абхазию, он связывает Петербург и Сухум. Я живу в Петербурге, и мы делали выставку в Театральном музее Петербурга Александра Константиновича. В запасниках Театрального музея есть его эскизы, есть работы в Мариинском, в Александринском музее Александринского театра, в музее Достоевского есть его эскизы. И это, конечно, грандиозно, здорово. Мы должны понимать с вами, что это не просто художник, там, портретист, пейзажист или что-то. Это театральный художник. То есть специфика этого искусства заключается в том, что вот сейчас мы не можем оценить, вот, допустим, костюм, да, мы не можем оценить, какой он был, потому что это была сцена, в этом костюме была балерина либо артист балета, это была прекрасная сценография, это всё двигалось, и прекрасная музыка. Араҟа аԥсуа коллекциа ауп ицәыргақәҵоу, аусумҭақәа акультуратә хҭысқәа рҭоурых рныԥшуеит. Ацәыргақәҵа аартызаауеит ԥхынҷкәын 24-нӡа. Ҳазҭоу ашықәсазтәи ацәыргақәҵатә сезонгьы иарала ихыркәшахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.